Canal Vɩɩm Koɛɛ télévision wã get-ba la LVD kelgdba, tõnd pʋʋs n be ne yãmb fãa gill kɛpɩ, yãmb sẽn tar nonglem la yam yãk sõngo tɩ pa ne tõnd wakat kõnga dal le yaa losrem tɩ d na n leb n kẽng taoore wa yãmb sẽn da paame sõsg ning d sẽn da sõs ne d baaba la d yaaba pasteur Samuel Yamyoogo ne d ma wã mama Micheline boond bãmb mama Aïse. Dal yaa bãmb la tõnd sẽn sõs ne wakat sẽn looge rũnnã, yãmb na n le paama bãmb sõsga tɩ d kẽng taoore. Rẽ Wẽnna ning bark la ning wakata barka tẽeg bal tɩ yel-bũna sebr yeelame tɩ yam dãmb bĩngda bãngre la nin-sõng yell tẽeg tara barka. Rẽ tõnd sẽn sõs ne bãmba yaa bũmb wʋsg la tõnd na n paame bũ yĩnga bãmb tara bũmb wʋsgo sẽn na n sõng tõndo tẽebã vɩɩm pʋga. Rẽ d na n kẽnga taoor la d na n tẽega yãmb tɩ y bãng tɩ d baaba wã bãmb yɩ logenga secrétaire général sed boond kãsema la yaa bãmb n lug OTE sẽn yaa tẽedbã fãa kaset tʋʋmd sulla la d ma wã bãmb yɩ Association des Servantes de Christ Burkina Faso wẽnd-doogã fãa fãa pagba taoor soaba pipi taoor soaba tall bãmb tʋma zĩig sʋsgo la y na n paama kaset wʋsgo sẽn kẽer ne bãmb vɩɩmã, b sẽn dɩk vɩɩmã n kõ Wẽnnaam n tʋm tɩ bũmb fãa yɩ neere. Rẽ Wẽnna ning yãmb fãa barka rall d na n lebga n paama a papa rũndã yɛsa tõnd le waame tɩ Canal Vɩɩm Koɛɛ getbã na n leb n paama tɩ yãmb leb n sõng b tɩ paam yãmb kaseta. Kẽn kẽn. Wala mama, pʋʋs la barka yãmb ree sõnga yĩnga. Na sõnga ya. N geyi ok, rall d na n tẽegame tɩ sõsg ning sẽn loog poorẽ wã yãmb da goma yãmb tʋʋmda vɩɩm koɛɛga sẽn yɩ to-to kaset ninga yãmb sẽn sɩnge n da na n kõ tõnd yãmb ba tẽmsã tãab fãa kõta kaset sõngo tʋʋmdã sẽn yɩ to-to. B ra kelgda yãmb koɛɛga Liberiya radio yĩnga yaa bõe sõngre yãmb tʋmd n taara ne Libe bala yãmb da be Burkina Haute-Volta wakat kõngo tɩ koɛɛga yit tɩ Liberiya yaa yãmb da paamda sõngr yɛɛne bɩ yaa yãmb tʋmd n taara yaa wãn ne Liberiya radio? Liberiya radio wã yaa sɩm rãmb n vigli Afrique fãa yĩnga. Rẽ wakata tɩ France rãmba, France colonie rãmba pa tõe n paam radio ye tɩ b tog n paas la radio nationale, tõnd pa tõe n paam émetteur ye, pa wa rũnnã FM rãmbã sẽn be zĩigã fãa wa. Tõnd meng yɩ pipi n bõos ne d sũur fãa la pa sake France système ra yaa woto, tɩ France colonie rãmbã me système yaa woto. Rẽ kɩtame tɩ radio Monrovia tẽngã, Liberiya tẽngã sẽn sake tɩ b wa vigli radio wã, bãmb pʋda b radio yʋʋre tɩ ELWA, tɩ bãmb me tar composé bũmb yembre n yaa Wẽnnaam nonglem sẽn n sɩɩsd Afrique fãa, Eternal Love Winning Africa. Bon, rẽ wã tɩ tõnd me paame maan kasɛt rãmba, maan bãnd rãmba, tɩ kasɛt rãmbã rak pa bɩ yaa bãnd rãmba la tõnd maanda n tʋm beene la tõnd yaood bãmba tɩ bãmb sã n diffuse yaa Afrique fãa fãa n kelgde. Rẽ wã Gana ra kelgda tõndo, Côte d'Ivoire yẽ ra kelgda tõnd ne a sũur fãa. Aya tõnd ra yãka yam tɩ d na n ning bõosame tɩ bõndo Bene ra kelgda tõndo zĩis wʋsg moora tẽ Afrique de l'Ouest fãa ra kelgda tõnd la tõnd me ra yãka yam tɩ radio yem n da be tɩ tõnd me ra kẽng tɩ d na n tɩ la yẽ ligd yaa toogo a tõnd pa paama n yao, tõnd ligd n zemsa bala yaa ELWA wã tɩ tõnd yaooda n tʋgsde la ãn n yaood bõnda yaa mission américaine la n yaood tõnd bõnd rãmba, tõnd diffusion rãmba yaa monsieur Dindi ne mission américaine de n sõngd n yaoodgẽ tɩ tõnd wa gese na n yɩ sõma. Wẽnd-doogã me sã n sɩd lob a nu yaa tõndo n sɩngẽ n boond tɩ tẽeb kãabga tɩ ned kam fãa gʋlsa yʋʋre n yet tɩ kiuugã sãn ki mam na n kɩsa wakɩr a nu, mam na n kɩsa wakɩr 5, mam na n kɩsa wakɩr 90 tɩ. Tẽeb kãabga wa ne laoong daara la raag nins fãa laoong sẽn tar n maandẽ wã sɩnga ne radio tõnd sẽn bõos tɩ neb wa ne sõngre tɩ d paam n yaoode radio diffusion wã ye. D na n pʋʋs la barka vẽneg kõngo yĩnga la rũndã radio sã n zoe vɩɩm koɛɛga a bɩa tʋʋmdã bee yɛ rũndã bale yaa wala pa mi ket n kẽngda taoor bɩ rũndã tʋʋmdã bee ne n bʋgɔ? Mam sẽn beem tɩ m be yã, mam gũudame tɩ yãmb kõt mam rapport sɩda mam pa tẽed m na n yii y sʋka, m pa tẽed n yiise maam y sʋke la yãmb n be jour le jour nasaara n gomda wa yãmb n tʋg n kõt maam rapport n yee y ket n deeda sɛb wa tõnd wakat n n kõta yãmb ket n gilgda wẽnd-dota n kelgde rapport rãmba bɩ mosã wã yãmb me lebga zɩsg n be y sẽn be yãmb pa mi la tõnd wakat yẽ wẽnd-doog ka tõnd sẽn pa saa n gilem ye woto volta wall ka tõnd sẽn pa yɩka weoog tõnd mobile sẽn pa yɩka weoogẽ wã yaa dog tɩ d saa zĩisã fãa kẽnga gʋrem tẽnga, kẽnga bõn-boos tẽnga, d kẽnga gʋrs tẽnga. N na n wilg radio wãnda. Bon, la tõnd pa ningd yãmb taal rũnnã bala tõnd mim tɩ FM rãmbã sẽn be tɩ bõndo radio rãmbã waoogẽ wã a tõe tɩ pa tɩla tɩ yãmb maan wa tõnd sẽn maanema ye la yaa sõma yãmb me sãn tõe n gese zĩ bʋg n kelg sõma d tõe n ning FM yɛɛne wall d tõeme n sõng tɩ tõnd vɩɩm koɛɛga kẽnd satellite rãmbã wã tɩ yãmb me paama menga n togsde koɛɛga wogd ka t'a kẽnd dũniyã tɛka. Y bar kʋsgo yãmb yɩ sor tɩ Canal vɩɩm koɛɛg CVK LVD na n wa rẽ yĩnga yaa vɩɩm koɛɛga yãmb sẽn da tʋmda n yɩ sor tɩ d paam radio kõnga bɩ ba radio wã waoong yɩ wãn wãna? Mam tõe n yeelame tɩ yaa vɩɩm koɛɛg n yɩ sore bala mam me sẽn zĩnd vɩɩm koɛɛg n mi a yõod ne Wẽnnaam koe-moonegã pʋgẽ wã kɩtame tɩ bũmb ning fãa sẽn yaa media buudu, tɩ yaa journal o, tɩ yaa télévision o, tɩ yaa radio o, mam me n bɩ a pʋgẽ n kɩt tɩ tõnd ra kẽng tɩ n bõose b sã n tõe n kõ tõnd noor tẽngã rãmb sãn tõe n kõ tõnd noore tɩ tõnd maan d radio wã tɩ b sɩd kõdo d maan télévision b sɩd kõdo tɩ tõnd maan la a sɩngra wakate sɩd yɩ toogo bare d pa tar neba la d pa tar tɩɩdme ye n kɩt tɩ mam ra kẽng nasaar tẽngã ne monsieur Don rãmb maasem ned a yembr n tʋm ne tõnd vɩɩm koɛɛgã pʋgẽ tɩ boonda Philippe Remoussin tɩ yẽ me tar n tʋmde nasa bõndo Amɛrika tɩ yẽ bõose a patron wã tɩ tõnd tara d autorisation la d pa tar machine tɩ bãmb me rɩk machine kʋdge tẽ la n keta yãmb bõndẽ wã kɩ tɩ mam tʋg n maana sẽn boond tɩ téléthon mam me soam n tõe n sao tɛke télévision wã ne moonre tɩ nebã lob rigri Amɛrika tɩ b tall yẽ soaba n wa tɩ tõnd vigli n sɩng pipi émission télévision émission la yẽ yɩ sor a pa kaoose a yõora pa yɩ wok yɛla a yɩ sore n kõ nebã noosem tɩ tõnd wa paamde yãmb n tar mosã n tʋmdẽ wã. B kɩtame tɩ a tõnd ra ka wʋm b kɩtame tɩ yãmb sao yaa sao bʋgr la yãmb sao yã papa? M pa so gʋremde, m pa so moore, mam me geng n bala la ya Amɛrik la soooda mam pa mi tɩ mam pa mi sooo ye. Wa rala yaa sã n deng tɩ yãmb paama radio wã tɩ wa bãmb me sẽn kos yãmb bũmbo yaa tɩ y sao tɩ b ges. Mam me togse mam moone bõndo koɛɛga télévision wã la mam me geng wilg tɩ tõnd moos maanda a woto tɩ Wẽnnaam koɛɛga kẽnd mam me geng n pa mi soa la Amɛrika pa mi soo. Yaa woto, ok, y bar kʋsgo tɩ yõ fãa yaa vẽneg la kaseto sõnga tɩ a b ra mi nins me sẽn tʋmd tʋʋmdã pʋga b bãnga sɩngrã sẽn yɩ to-to tɩ papa rãmb kõob menga tɩ tʋʋm tɩ kõnga na n wa d pʋʋsɩ la barka rũndã rũndã télévision rãmbã la radio rãmbã lebga wʋsgo aya nebã wʋsg. Kẽndame n moon koeesa d ka mi la yãmb tagsgo bala yãmb tʋma tʋʋm kõnga n mi n yõoda sẽn ta zĩig ninga yãmb tara wala bõe koɛɛga n na n kõ b rãmb nins n moon koɛɛga radio rãmb la télévision rãmbã pʋsẽ? Mam tẽedame tɩ tõnd radio et télévision wã tʋg n tara nasaar sẽn boota éthique ra n tog tɩ yẽ me sor sẽn tõe n tũ tɩ b ra sake n dees koe-moonegã yaare a tʋg n tara commission sẽn zĩ n rengd n kelg koe-moonega tɩ b yaool n ninga neb kẽ bala bãmb kẽerame mi tɩg n gomdame b tẽedame tɩ b wa n kɩsa b ligd bilfu tɩ rẽ wã yaa bãmb droit tɩ b gom n sẽn rat la pa yẽ soaba pa d rata ligd yẽ maan tʋʋmda la pa ligd yĩng la tɩ maanda ye d yaa Wẽnnaam goamã yen yɩ sɩda. Yãmb sã n yã tɩ koɛɛ bɛɛ beene n pa wa tõnd dog tɩrɩnã pa wa Wẽnnaam sebra n togsda bɩ yãmb reng n bloka b rãmba yaa sõma woto yaa sõma ne yɩɩlame baa yɩɩlame yãmb tʋg n tara commission sẽn kelgde n valide ye sã n yaa rẽ na yɩ sõma baa yaa wa karenda wa karenda yaa tus wẽn n bee ka la ned ka fãa yãsa a sɩd zugu ned ka fãa yãsa sɩd zugu rẽ wã yãmb me kell n yãs y sɩda zugu la kell n bao y sẽn tõe tɛka tɩ télévision wã mos-mosa b sẽn n tekda TNT bɩ bõe kõam taas rãmba soaba yãmb me modg n développer tɩ a kell n kẽng taoore tɩ n kellã t'a yaa a Jésus-Christ koe-moonega grande commission wã tʋʋmde. Y bark wʋsgo papa ne vẽneg ning sẽn kõda sẽn naag saglgo tɩ d na n pʋʋs y barka bala yãmb tara y kibara yembr sã tɩ nong tõnd yãmb yeelame tɩ bibiig ka tõe n zãms yãmb nin-kẽem sẽn yaa soab ye la yãmb tõe n zãmsa bibiiga bibiig la me yaa soaba yãmã yaa gom sẽn sɩd noom tõndo la y tõnd rũndã kamba bala yãmb sẽn zoe n tʋm tʋʋm-kãnga yãmb me yaa a bʋgd la tãm sẽn tõe n sɩg wala rẽ n kɩt tɩ sɩd rat tɩ yãmb sɩd tõe n saglbe tɩ tʋʋm kõngã tall barka tɩ radio la télévision tʋʋma a yaa bũmb sẽn tar yõod wʋsgo d na n pʋʋsda bark tɩ d na n lebg n waa la sẽn deng tɩ d na n tɩ paamd ma wã mama Aïssé tõnd na n kosa Kirist tʋm-tʋm pʋgsa koralle tɩ b wa kõd yɩlle sẽn deng tɩ d yaool n kelgd ma wã bɩ d kelg yɩla nanda la d yaool n wa. Yaa yãmba la Wẽnnaam, yaa yãmba la Wẽnnaam, Abraham Wẽnnaam yãmba la Wẽnnaam, Isaac Wẽnnaam yãmba la Wẽnnaam, Jacob Wẽnnaam yãmba la Wẽnnaam yaa, yaa yãmba la Wẽnnaam yaa, tõnd na n kõ yãmb yʋ-waoore. Yaa yãmba la Wẽnnaam, yaa yãmba la Wẽnnaam, Abraham Wẽnnaam yãmba la Wẽnnaam, Isaac Wẽnnaam yãmba la Wẽnnaam, Jacob Wẽnnaam yãmba la Wẽnnaam yaa, yaa yãmba la Wẽnnaam yaa, tõnd na n kõ yãmb yʋ-waoore. Yaa yãmba la Wẽnnaam, toogã pʋga yãmba la Wẽnnaam, makr pʋga yãmba la Wẽnnaam, Kalafi pʋga yãmba la Wẽnnaam yaa, yaa yãmba la Wẽnnaam yaa, tõnd na n kõ yãmb yʋ-waoore. Yaa yãmba la Wẽnnaam, toogã pʋga yãmba la Wẽnnaam, makr pʋga yãmba la Wẽnnaam, Kalafi pʋga yãmba la Wẽnnaam yaa, yaa yãmba la Wẽnnaam yaa, tõnd na n kõ yãmb yʋ-waoore. Sẽn teeg b yãmba b yãa yãmb sõngre, mogra noore b yãa yãmb sõngre, bugmã wʋngẽ b yãa yãmb sõngre, yẽmã bokẽ b yãa yãmb sõng, Lazar yaoogã noore b yãa yãmb sõngr yaa, yaa yãmba la Wẽnnaam yaa, tõnd na n kõ yãmb yʋ-waoore. D na n pʋʋsa pagba koral bark wʋsgo b sẽn sɩd yãag tɩ na n paam n kelgd d ma wã bũmb ning b sẽn na n yiis n kõdo mama. Zoe pʋʋsɩ lame, yãmb pʋʋsd lame, yaa ne sũ-noog tɩ tõnd na n paam seg yãmb dũni tao-tao. Bala yãmb yɩ Burkina Faso Kirist tʋm-tʋm pʋgsa taoor soaba. Yaa yãmb n yɩ a sɩngd bɩ? A sã n yaa woto, yãabã yɩ yɛ la tʋʋmdã sɩngd yɩ wãna wãna? A yãaba yaa wẽn-doogã taoor dãmba, laogẽ taoor dãmba. Yaa wakat ninga pasteur Compaoré Daniel sẽn yaa président de l'Église des Assemblées de Dieu wã, bãmb n paam yãaba. A kaseta be historique wã, bãmb n paam yãaba n tigs pagb bilfu n yeel tɩ b maan n wilg b tʋʋmda bãmb sẽn tɩg n yã Amerik tɩ yaa to-to la wilg pagba. Bãmb me sã n tõe n maan bũmb a woto sẽn na n yɩ wẽn-doogã sõngre. Rẽnd yaa woto tɩ b sɩd yãk, b sɩd tigs pagba raara yembre n gom neba, n wilsba, n bilsd sẽn yaa to-to, n yaoog n yeel pagba mosã tɩ b yãk neba a yopoe sẽn tõe n zĩndi n ges b sẽn na n maan to-to n viglg pagba me tʋʋmde Burkina Faso, Assemblée de Dieu sẽn be Burkina Faso wã, tɩ b sɩd yãk neba tɩ b zĩnd n maan tõoda. La b yãka pasteur président Pawan Taoré ne pasteur Jean-Charles Ouedraogo n yeel tɩ bãmb me encadre pagba tʋʋm kãng wɛɛngẽ, tɩ sɩd na n zĩnd n gʋls sɛba n ges na n maana wãna, na n tũ a wãna. La tõnd me na zɩ yãs n yɛɛ soaba, tõnd me maana wala sẽn tagsd tɩ tõe n yɩ bõn n yaool n dɩk bũmb nins tõnd sẽn goma, n zĩnd n wʋm taaba, n maan n leb n tigs pagba fãa mosã n na n yãk bureau. Wala pipi yãkra yẽnda la b sẽn yãk maam tɩ m lʋɩ taoora. La rẽ yaa 1979 la tog tɩ rõndã wã a taa yʋʋm 38. Voilà, donc yaa wakat kãnga la b yãk yã tɩ tõnd na n sɩng mosã. Tõnd me tugd toor soay mosã n ges na n maana wãna, na n maana wãna, tɩ rẽ n kɩte tɩ tõodã pʋga tõnd da ningame n na yɩ tɩ laoonga nebã bãnga yaa sõma tɩ f yãk b n ning taoora yi n kẽng soolem dãmbẽ wã n wils la bilsi tɩ nebã wʋma võore la bao sẽn na n maanega tɩ kẽng taoore la kẽng soolem rẽnda tɩ laong soolmã yaa soolem 16 bala, tɩ tõnd sɩd gilg bãmb fãa n na n togs sẽn yaa bũmb na ninga n tẽed laong mosã soolem dãmba t'a 90 ne zaka, la tõnd wa sɩngd wã tɩ yaa 16. Na pʋʋsɩ la bark d mimba tɩ sãn dat pʋwɛɛga pʋʋra la fi-pidmã aya maneg n kãas tɩ y sõma rẽ wã d mim tɩ sɩngrã ka yɩ nana ye. Bõe zu-loees la seg yã a sɩngrã wakate? A sɩngrã wakat zu-loeesẽ sẽn yaa bõndo ra yaa nebã ra pa mi ye, pa mi pagb, enfin b na zɩ n yã pagb sẽn na n taab n maan bũmbu korengã pʋgẽ. Taoor dãmb wʋsgo ra pa wʋmda võore, tẽedame tɩ pa mi sẽn na n yɩ a soab kɔa. Pagb wa lʋɩ taoore, pagb wa so moẽ, pagb wa yẽnda soaba n yɩ toog tɩ kɩt tɩ nebã wʋma võore. Yẽnda nebã n da pa wʋmda võora, yẽ ra yaa zu-loɛɛ hali tɩ pa nana ye, tɩ yaa tɩ lɛ tɩ togse n bilsi n gome. La Wẽnnaam sõngame bõ tõnd sẽn da maanema fãa yaa laong sẽn kõ tõnd noore la laong sẽn wilg tõnd tɩ d maane la d maanda. Dẽnd ne laoonga noora la ne laoonga me sẽn sõngd ne bilsgã, nebã wa n wʋma võore tɩ rũndã rũndã wã pa leb n yaa tɩ lɛ tɩ b bils pagba tʋʋmd sẽn yaa soaba. Dẽnd dẽ wã a zu-loeesã yẽ sɩngrã yaa nebã n pa wʋmda võora, pa wʋmda võore tẽedbã fãa wɛɛngẽ wã, la b tõnd pagba meng ne taabã pa wʋmd gomda võore. Wakat kẽer menga sẽn yet tɩ taoor soab tɩ naam tɩ bõe kẽer rat n dɩka la wala dũniyã rẽnda la yaa yɩɩ ne bilsgu la saglgo tɩ fãa kẽng taoore. Y bark wʋsgo. D mimba tɩ tʋʋmdã yẽ a sɩd pa nana ye, yaa sɩd tɩ yãmb paama sõngre laonga sã sõng la b yãk neb tɩ b encadre yãmba, la sãn da tɩ tʋʋm yɩ sõma ra la paam yãabo. Mama, yãmb paama yãab bʋgo n tõog tɩ tʋʋmdã kẽng taoor? Bala yãmb zãa tʋʋmdã sẽn ta 63, yãmb yãabã yɩɛ tɩ yãmb tõog n zã tʋʋmdã t'a tall woto n tall barka? Yãabã yii Wẽnnaam nengẽ, bal tɩ b wa yãk tõnd n yetɩ sɩng tʋʋmda. Bũmb ning tõnd sẽn lʋɩs taoore yaa pʋʋsgo, bũmb ning tõnd sẽn lʋɩs taoore yaa Wẽnnaam goama, la yaa ne bõn-kãnga la tõnd paamd yam la d paamd, enfin, yãmb boond tɩ yãaba n kẽngd ne a taoore. Bala pʋʋsgã kɩtame tɩ kõ tõnd pãng la raoodo baa ne mi wa tɩ seg zĩig tɩ pa nana wã, fo me ket ne pʋʋsgã pãnga f kẽngda taoore. Zãmsgã me, Wẽnnaam sebrã zãmsgã vẽnegda tõndo la a tall tõndo tɩ tõnd kẽng taoore. La rẽ fãa yaa Zu-soabã Zeezi Kirist nonglmã n be tõnd sũyẽ wã bee, tɩ sã n nong ned wall f nong bũmbu, f paamda weel la n maana fõn da rẽ wã. Bãmb nonglmã kɩtame tɩ tõnd me sɩd kẽng taoore, tɩ baa sã n mi wa tɩg n seg yelle, nonglem ning fo sẽn tar bãmb yĩnga la fo tags bãmb me sẽn nong fo to-to wã kɩtame tɩ d kẽng taoore. Dẽnd yãaba yaa Wẽnnaam neng n bala la d paam yã tɩ wakat fãa tɩ d kẽng taoor ne yẽnda soaba. Yaa woto, ok. Tõnd mim tɩ sul-kõnga sẽn yaa pagba Kirist tʋm pʋgsã sulla, yãmb sõnga Burkina Assemblée de Dieu wẽnd-doogã wʋsgo. Yãmb sẽn yãaga la yãmb sõnga ne tʋʋm ninsi yaa bõe ne bõe? Bõn, sã n yaa ne wẽnd-doogã tõnd sẽn sõnge sã sulla sẽn boond t'a objectif, voilà, sulla yãaba la sulla sẽn baood bũmb ning ne a tʋʋma yaa tɩ sõng wẽnd-doogã. Rẽndẽ wã sõngra be yaa sɩɩga wɛɛngẽ wala tõnd yel ne pʋʋsga la ne Wẽnnaam sebrã zãmsga, zãmsa pagba, kɩta wilg la pʋʋsgo kɩtame. Bala dẽnd bũmb wʋsgo yaa sɩɩga wɛɛngẽ. La sã n leb n yaa nug tʋʋm wɛɛngẽ wall bɩ ligd wɛɛngẽ, pagba sẽn le maan bũmb nan ninga b sõnga wẽnd-doogã national la sõngdame ne koe-moonega n yaood bũmb bilfu yaa sã n yaa ne enseignement n yaooda la tʋʋm tao-tao yaa pagba tʋʋma ligda sõngda zĩ-kãnga. Rẽnd wẽnd-doogã sõngra tõe n yeelame tɩ yaa bugsã tãabo sɩɩga wɛɛngẽ haya matériel la baa ne social sõng taaba wɛɛngẽ, pagba kẽesa b toore n sõngd wẽnd-doogẽ wã n na yɩ tɩ bũmb fãa yɩ sõma. Sɩɩga wɛɛngẽ, yãmb yeelame tɩ pagba b zu-lɛɛga la b sẽn gad bũmb fãa pipiya pʋʋsga yõ yaa bõn-kãsenga, la yeelame tɩ ligd yeelame n kẽed be. Yãmb paamda ligdã yɛɛne n tõe n sõng ne tʋʋmda? Yãmb tara wala tʋʋm sulla n lugl bɩ yãta sõngr yɛne? Bõn, pipi tʋʋm, pipi ligd sẽn tog tõnd sẽn paamde yaa tõnd boond tɩ cotisation, yaa lob taaba. La yẽnda soaba zĩigẽ wã la pa sek bũmb maaneg ye. Bala sã n na n gese pagba tarem pa wʋsgo aya baa ne baa sẽn tara me bõ yɩl n maan yaa toogo. Dẽnd ligd lobra yaa bõn sor tõnd sẽn tõe n paame. La sẽn yɩɩda n wa n tɩ kɩt tɩ pagba tʋʋmda paam pãng ne ligd wɛɛngẽ yaa fu-pʋgda, yaa futa. Wẽnnaam sõnga tõndo laoongã sɩngr bala Wẽnnaam ninga tõnd yame la d sũurẽ tɩ d maan fu-pʋgko sẽn tõe n yɩ nebã fãa rẽnda tɩ tõnd sɩd sɩnga. A sɩngrame yaa bilf bilf bala yɩ ne ODE n peng tõnd 2 millions tɩ tõnd maan pipi futa n koos rẽnda. Tõnd sɩd yãam t'a kõ tõnd bũmbo tɩ tõnd kell n kẽng taoore tɩ Wẽnnaam sɩd wa. Pak sora tɩ lebg bũmb sẽn yaa kãsenga sã n wa na n maan komanda t'a tar million koabga wãna n kẽngd Wẽnna taoore hali tɩ bon yẽ soaba n kõ pagba pãnga sõng ligd wɛ sõngd sẽn kẽed ne ligd wɛɛngẽ dẽn wã yaa woto. D'accord, y bar kusko mama n pa yetɩ bũmb wʋsg la d na n paame sẽn ket taoorẽ taoor yaa woko rẽ na n kella n lebg n leba papa nengẽ la d yaool n wa papa yelem tɩ bãmb maana b école la ne pasteur Dupré. Tõnd bãngame tɩ pasteur Dupré bãmb yɩ missionnaire dãmba missionnaire a yembre. Bõe kaset la yãmb tar ne pasteur kãngã Wẽnnaam tʋm-tʋm kõngã sẽn tʋme tẽedbã sõngd yĩnga la sẽn yɩ sor tɩ neb wʋsg me vɩɩm paam vidgre Burkina Faso kaane? Pipi b Wẽnnaam nongremã pasteur Dupré sɩd yaa ned sẽn sɩ nong Wẽnnaam yiib n soaba b sẽn nong Wẽnnaamã b rɩka b menga n bas Wẽnnaam nugẽ b pa bao b meng sõngr baa bilf ye yaa b yɩ soraag dernière guerre mondiale la wakat b sẽn wa n wat ka wã tɩ b pa tar baa fʋɩ pipi b sẽn na n yi Conakry n yi Côte d'Ivoire n wa ka yaa pasteur Jones n kẽng tɩ rɩkba n na n wa b tũ pasteur Jones n sɩk kʋdgo tõnd ne ra yaa bõon wʋsgo la b bilsdame tɩ b sẽn tar fut pa yɩl fut a yiibe. Bon, zu-noogo madame Jonse ne madame Dupré wʋglmã zemsa taaba tɩ bãmb tẽ n kõ la zu-bʋko monsieur Dupré bãmb yaa koɛɛga monsieur Jones yaa wʋg rẽ wã tõnd bãnga bame tɩ neb kɩrɔte tɩ b maan tõnd bãng bame tɩ b sõngba ne mobil kãngã n rɩkd n yit n wʋkd bõndo kuga n wat n tɩ tõnd marsd école la tõnd bãng bame ne pʋʋsgo la Wẽnnaam sɩɩga baoobo rẽ kɩte tɩ école kõmba menga n wa ne nekr pipi nek kãsenga Burkina Faso fãa ka rẽ wã tõnd bãngame ne tʋʋm rɩk meng n kõ Wẽnnaam tʋʋmdã yĩnga rẽ kɩ tɩ tõnd me n kẽng rẽ wa masem ra tog pĩnda tõnd me tɩg n maan tãn-koɛɛmã n rat n togsem tɩ Dupré tʋʋmo rẽ wã tõnd yaa bũmb ninga fãa ba yãmb sẽn gom tõnd sẽn maan n bũmb ning Wẽnnaam tʋʋmdã pʋgẽ wã yaa bãmb mamsga la tõnd rɩk n maan bãmb mamsga la tõnd rɩk n maan tʋme Wẽnnaam yĩnga la b ra tags f meng yelle bãmb sẽn zãms tõnd la woto la nong pʋʋsgo nong Wẽnnaam koe-moonego bãmb bas ne tõnd n wup tõnd n bas ne tõnd la woto la tõnd me sẽn rɩk sẽn kelg bãmb karen-biis rõnda fãa b nangdame tɩ maana woto ned a yembr n be n pʋs n yaa tẽngã bõndo avocat rãmbã taoor soaba n pãn pʋda yʋʋr télévision pʋgẽ a soab zĩnda beene la a pa tẽede la yã maam yetɩ ad yẽ sẽn tõog n be sẽn be yã ad yaa tõnd zãmsga wakata yaa tʋʋmda nonglmã b sẽn kõ yẽ wã n kɩt tɩ tõog n yaa sẽn yaa soaba rẽ yĩnga zãmsa tõnd Wẽnnaam nonglem b zãmsa tõnd tʋʋm nonglem zãmsa tʋm Wẽnnaam yĩnga raab d sũyã pʋsẽ rẽ la yãmb sã n yã Dupré kom-kãens wakat kãnga yãmb pãa yã tɩ b yãsã n namsdẽ tɩ b baooda woto tɩ baooda woto bala bãmb menga mim n tʋʋm. Bar kʋsgo d mim tɩ école biblique d mim tɩ nag-bãgr yaa école biblique Djibo ka yaa kʋdgo papa yaa école bʋgo la yãmb tɩ maan y zãmsga? Mam maana m zãmsga France école biblique Assemblée de Dieu école biblique a bɛ Paris sɛɛrẽ tɩ boonde tɩ Bièvre rũnnã wã a bɛ Bordeaux. Maana wãn tɩ yãmb wa paam beene nan tɩ maan y zãmsga? Bon, mam yeelame tɩ mam tʋma Wẽnnaam tʋʋmdã n pa sak n wilgi. Tɩ Wẽnnaam boolmã spécialement ye la yẽ togsga wa n tũu ne yɛla tɩ mam yik bala. D'abord beng tɩ mam n français tɩ m tɩg n zãmb m pédagogie la wa n tũu ne yɛla tɩ mam yiki n yet tɩ m na n basa fãa n kẽng école biblique. Mam sã n yilmame bao école biblique français, bao école biblique Belgique, mam tõe n kẽngẽ la m pa yã ye. La mam tũ sẽn yaa gouvernement français n kõ mam bourse bõndo mam tɩg n zãmb m pédagogie wã. La sẽn wa n watẽ wã, français protestant rãmba n so yel-kãens gesgo. Mam tũ n sok n yese yɩ mam na n kulame la m lebg n wa kẽ école biblique rẽ tɩ m pa tar école biblique. Yela fo na n kõ mam bourse, directeur la sẽn gomdã wã tɩ pourquoi pas. Bon, miki France pa kõt bourse tɩ b maan école biblique, France kõt biblique tɩ f maan école zãmsgã taaba la pa école biblique. Bon, mi d'accord. T'a secrétaire n be tõnd wẽnd-doogẽ wã n tog tɩ yẽ me ne tõnd yaa yembre tɩ mam wa n ta wã la France mission rãmba, France église tʋm monsieur Dupré yetɩ yaa yʋʋm wʋsgo monsieur Dupré sẽn baoode n bõosd bãmba tɩ bãmb reege Burkina bõn Haute-Volta neda n form pasteur la bãmb pa tõog n sake. La rõndã wã vɩʋʋga yen be a sã n tõe t'a soab wa ka la a sẽn piiga a tõe n rɩkame. Bon, ka la sẽn piiga rẽ tɩ monsieur Dupré me sẽn ra tagsda pasteur Jean Charles yelle la pasteur Jean Charles nan tara a pʋg paal. Maam n kẽnda n nan pa mare, mam lebg n wa t'a bool maam n togs, pasteur Dupré bool maam n togs tɩ mam me yaool na n togsa. Mam paam boolla, Wẽnnaam boolla la m rag n kẽngẽ bãmb tʋm maam tɩ m kẽng tɩ maan formation pédagogique. Mam tags tɩ m na n kẽnga école biblique n saa n gẽes école sa yela m pa yã n lebg n watẽ t'a yetɩ m maan m sɛba wa tɩ m na n looga a yopoe wã bala tɩ mam maaneg m sɛba Wẽna n kẽng. Mam ta m yem n kẽnga France église protestant rãmb nins sẽn da get tɩ gouvernement yella yetɩ mam ye mam ra kosa bourse ka yeelame waam. Paga a secrétaire sẽn yaa pentecôtiste la évangélique yẽ sɩd goma tõnd sẽn goma tɩ yetɩ n fo ade France gouvernement ra kõ bourse yaa la Madagascar ned n yeta pãag wa tɩ yẽna na n ning mam yʋʋra Madagascar soabã pʋgẽ n ning mam yʋʋra wa n tɩg n kõ gouvernement français wa. Mam kẽng wa tɩ b kõ maam bourse tɩ mam na n zãmb école biblique. Mam zãmsam école biblique ne français gouvernement bourse. Bon, ade pasteur Onéguer yẽ la taoor soab yẽ wa tɩ a secrétaire a togs tɩ a Samuel na ree bourse wa tɩ a na n maana tɩ b a na n maana étude biblique tɩ b non a kẽng bõnd wã tɩ bilg wa tɩ baas wa be tɩ mam ba n kell n kẽng n bõnd a Wẽnnaam sõngame sẽn pak sora sẽn pʋgb maama pasteur Sibre Siẽmpo rãmba, pasteur Gerim rãmba, bãmb fãa profite ne bourse kãnga hal tɩ la m tẽedm mosẽ wã b kup lame a ka lebe tɩ mam maan n wẽnsa lebg n wate. La mam wa waame mam yetɩ radio be radio wã yaa sõma ba tõnd sãn zĩnd me n zĩ radio wã tõnd yetame tɩ neb sẽn n kelg tõndo tɩ yaa million rãmba la tõe tɩ ned pa kelg tõnd ãna mi tɩ mam yetɩ mam mosmosã wã mam na n kẽnga weoogẽ wã n tɩ sɩngẽ wẽnd-doogo tɩ mam me wat n kot b sukr tɩ mam me neebame mam me n kaadg rẽn kɩ tɩ sẽn wa n wa wã ne ODE vilga n bas n kẽnga Tɩta tɩ sɩng wẽnd-doogã beene. Hal yaa Tɩta la yãmb tɩ sɩng école la saa poore bel yãmb sɩng n tʋʋmda la yãmb yetɩ yaa kɩrenga rɩnga ka wẽnd wala kɩrenga ne tẽng pʋgẽ yẽ pa yembr la bõe zu-lɛɛ la yãmb seg beene n wẽnda. Aye, zu-lɛɛ yaa wa pasteur wã fãa sẽn kẽnd wetẽ wã n sɩngd wa ned ka be karen-bil ka be koom kae rɩɩb kae bõndo fo sẽn wa n paam karen-biisã yopoe pii tɩ b kos sugra fo sã n wa na n ta Wẽnnaam pʋɩɩgã zĩig fo yãkd f ligdã ninge. N kɩt tɩ pʋʋse a tɩ fo yembre ligd n kõ ned ninga sẽn get ligd t'a getẽ wa tar n tɩ wa paam maan la Wẽnnaam sõngame tɩ naab ne tõnd ra wʋmda taaba. Wẽnnaam sõngame tɩ ODM ra tɩ maan barrage tɩ t'a tõnd zĩme tɩ kaoongã bãmb saka la nanana zĩ-kãng n kẽng kar-bʋ la zãndg la bõnda a zĩsa taaba. D'accord, dal na n pʋʋsɩ la barka moasã mama tõnd kelga papa sõsgã na n yɩ woko rẽ yĩnga tã yãmb tõe n kõ tõnd bõe kaseto tõnd mem tɩ yãmb ne papa fãa yãmb tʋma ned fãa talla sul n tʋm tɩ sul bɛda yãmb maana a wãn tɩ yãmb tʋmd taarã pʋga yãmb maana a wãna ala tõe tɩ wakat kẽer yaa voyage rãmb yɛla yẽ fãa pʋga yãmb ket n tõe n wʋma taaba la y ket n tõe n ges y kambã yel wa sẽn zemse tɩ ned fãa weer yaool n ka waooga. Ya ne soaba yaa ket n yetã ba tɩ yaa Wẽnnaam sõngre, yaa Wẽnnaam ges bũmb fãa la a wat n yeela a bee ne fo sũurã sẽn gãd bũmb na ning n dat n maana fo sũurã sãn gãd bũmb tɩ fo paamda yam la pãng n tũud sũurã sẽn dat n maan bũmb ninga yaa sɩda bãmb tʋʋmda sɩdra rata kẽn wʋsgo baa sẽn gomdem tɩ pak wẽn-doogã ne tɩ yaa tõnd mariage paalem soaaya meng rag n ka be meng n na n kẽng tɩta tɩ woro tɩ bõe ra yaa toogo yaa tɩ lɛ tɩ bãmb da be wogd kaane n tʋmd semaine ODE tʋʋmã lundi n tɩg n tãag vendredi, samedi tɩ b wa kʋdgo n debd village rãmb wã n na n tɩ moon. Bon, donc yaa tɩ lɛ tɩ mam sẽn yaa pag tɩ bãmb togs maam bool la sẽn yaa soaba d gãda pʋʋsgo la d gãd Wẽnnaam goama tɩ mam sẽn tõe n tũ kẽng yaa tɩ m tũ kẽnge sã n wa pa tõe tɩ bãmb kẽng b yembre la b lebg n wa dẽnd yaa sũurã sẽn be ne tʋʋmda n kɩt tɩ tõog n maan bõn-kãensã wã ne tɩ tõnd bee kʋdgo yaa sẽn wa n ta waogd kaan wã la mam tʋʋmda me yaool enfin n wa paase la baa ne rẽnda fãa d ket n geta Wẽnnaam bãmb me maand b rẽnda d pʋʋsd taab yĩnga mam pʋʋsd tɩ bãmb tõog b sẽn gãda bãmb me pʋʋsd tɩ mam tõog m sẽn gãda kamba nengẽ wã bãmb sẽn kẽnd la wat wã. Bon, mam me gãda beene Wẽnnaam na sõng tɩ kamba kẽng taoore Wẽnnaam na sõng tɩ kamba bãng Wẽnnaam rẽnde lugla prière familiale n sɩd tũuda sõma sõma la zãmsd Wẽnnaam goama yibeoog fãa zaabre wakat fãa tɩ Wẽnnaam sɩd sõnge bãmb me korem kẽnga taoore tõnd me tʋʋmda maaname la fãa yɩ ne Wẽnnaam sõngre. Yãmb tʋʋmã wʋsgo a yɩ kaset la mam sõngo yãmb ket n paasda wala Kirist pʋgsa wala tɩ pasɛɛrã n pagba bʋl yetɩ tẽed pʋgsa sẽn na n zãla b sõng b sɩdba to-to n teblga tɩ Wẽnnaam tʋʋmda tõe n tall bark la yõod nebã tara bõe saglg zĩ-kãngã. Bon, saglg sẽn be yaa tõnd me sẽn vɩɩmd n bũmb ninga wã yaa zĩ-kãng bal la a tõe n kell n leb n yãnse m ket n tẽra d sẽn na n sɩng zõgna wã zõgna wẽn-doogã rẽ tɩ yaa wẽn-doog sẽn yaa bilf bal n yãsẽ ra pa tar yaa zaabr koreng zaab dimanche zaabr koreng bala n da bɩ a pʋgẽ la kẽna bãmb tõnd da be wogd ka la d kẽnd tɩ ta dimanche fãa sora me ra pa sõma ye n yik fãa n yi voyage kãng lebga fo tʋba fãa yaa kukum ne bõnda sora sẽn yaa wa wala yaa wakat kãng moasã. Bon, rẽ tɩ yaa tãab biig ning tõnd na n doga yʋʋn boond t'a bark wẽnda kẽna ra wa n lebga toog ne tall pʋg ne kamb n kẽnga tɩ mam pa waoogd kaane n na n sɩng kaanem bãmb ne zõgna tɩ Wẽnnaam sõnge la bũmb ning sẽn tõnd sẽn maan tʋʋmd wã tɩ sũur yaa noogo yaa tɩ n wa n sɩngd wã rẽ tɩ sɩd yaa toogo tarem wɛɛngẽ. Bũmb ka ye, pagba ra pa tar bũmbo pa bãngr me ka be ye. La Wẽnnaam sõngame tɩ waat sẽn yeel tɩ ne pʋʋsga la ne Wẽnnaam sebrã zãmsga, Wẽnnaam wa n vẽnega d pʋ-tẽere tɩ tõog n sõng pagba n wilg-ba tɩ zĩnd zaalem sãn zĩi, enfin, a pa tar yõode. Ned fãa sãn yiki, a tõe n maana bũmbu tɩ sõngdẽ. Yaa Temple Emmanuel pagba. Voilà, ne voilà, zõg rẽnd tɩ na pa ta Temple Emmanuel tɩ yaa zõgna. Donc tɩ d sɩnga woto n zãmsdba la d me goamda la a na n maana bõe. Tõnd yetɩ yẽ soabã fãa bee Wẽnnaam nuge. D sãn pʋʋsdẽ, Wẽnnaam tõe n vẽnega d pʋ-tẽere, Wẽnnaam tõe n kɩtame tõnd sẽn nem tɩ yaa yalms yalmsa tɩ n wa lebga bõn-menga tõnd yĩnga. Rẽndẽ wã, Wẽnnaam sõngame tɩ sɩd sɩng bil-bilfu zãmsd b korengo, zãmsd bũmb to-to, yaa ha d zãms sẽn na n koose, d zãms sẽn na n wʋge, zãms sẽn a woto, voilà, tɩ Wẽnnaam sõng. Rẽnda me tɩ sẽn paas tɩ mam be ODE wã, bon, n da sõngd be me ne pagba wɛɛng wã, kell n kɩtame tɩ sõngd zõgna pagba la baa ne national la fãa wilgda pag me sẽn tog n maan to-to n paam bũmb na n sõnge. Bal sã n zĩnd n tee nin-yende, n zĩnd n gũudẽ tɩ ned kõ fo yaa toogo, wala rẽnd yẽnda me yaa bũmb Wẽnnaam sẽn sõng tɩ d tõog n maan tɩ mosã ne tɩ pagba ne ka fãa modgdame n tara toor n bũmb a toor n tʋʋmde n yidgda menga haya. Rẽndẽ wã, yẽnda yaa bũmb sẽn tõe n pʋʋs Wẽnnaam barka. Vẽenega yãmb sẽn wa na n sɩng wala zõgna wã wẽn-doogã pagba vɩɩmã pʋga, yĩng pʋg la sɩɩ pʋga, vɩɩmã ra yaa wãn wãna? Dẽnda la sẽn yeta yĩng pʋgẽ ra yaa nong, wala sɩɩgẽ wã yẽnda me yaa bũmb sẽn dat zãmsgo, wala rẽnda tɩ pa pagb wʋsgo sẽn be beene me pa tolg n yẽeg ne tẽebã, wala la Wẽnnaam sõngame tɩ rẽnda fãa mosa rũndã rũndã d sã na n kɩs yẽ kaseto tɩ n pẽga Wẽnnaam wʋsgo. Ra na sok n ges rũndã rũndã mag bʋg la yãmb tõe n kõdo? Bon, na rũndã lebga wẽnd kãseng la Temple Emmanuel. Voilà. Bʋg la yãmb. Tõe kõ, wala. Sɩng tʋʋmda tɩ ta woto. Tõnd wa sɩnga yẽ, d kẽnda ne no, kẽnda ne no aya tɩ b leb n wa sãam tõnd wẽn-doogã Charles de Gaulle la sẽn dɩka tɩ b rig tõnd n tɩg n bõose ODE garage tɩ d be beene wã. Dẽnd yʋng pa tõe n maan bũmb tɩ sãn pa yʋngo la tõnd tõe n paam taaba. Dẽnd yaa ne nao la wata sẽn tara weesme yaa sã n faare, wala la Wẽnnaam sõng tɩ d zãmsd taab la d modgd ne taaba. D wa yãam tɩ kẽer sɩngame n paam we-tabdse aya n wa yi we-tabd sẽn lebg montɛɛr dãmba. Rũndã wã fãa tõe n yeelame tɩ we-tabs rãmb ketame yaa sɩda bilfu la montɛɛr rãmbã n yɩɩda mobils rãmb be be mosã. Rẽndẽ wã tʋʋmda sɩnga bilfu la Wẽnnaam sõngame t'a kẽng taoore n lebg sõma. Tɩ kẽerã tabda wiidi, kẽerã kẽnd ne no tɩ rũndã yaa tõe n kẽna ne mobile mosã. Wala, tõe n yeela a woto. Ok, tɩ barka d na n wa waa be t'a papa vẽnegd bũmb wʋsgo la sẽn kẽed ne Temple Emmanuel sɩngre la sẽn ta to-to la d nongame tɩ kõdo bale d ratame tɩ sõngd sẽn kẽed ne ODE tʋʋmda a yɩ sull yãmb sẽn n viglgi t'a maan tʋʋm kãsemse Burkina Faso ka la zaman zẽns sã n tõe n yeele ODE tʋʋmda a sɩngr yɩ wãna la tʋʋmda tʋg n taa ye? ODE tʋʋmda, m tõe n yeelame tɩ ODE pa ninsaala n pas tɛɛg bõmb bõndo n zĩnd n tags wa tõnd sẽn tõe n tagsa n yet tɩ tõnd na n maana ODE. Wẽnnaam n kõ Haute-Volta, Wẽnnaam n kõ Burkina Faso ODE. A sɩngra yaa wa sẽn be tɩ ambassade d'Allemagne n tʋm mam sɩbra a baaba tɩ organisation baaba wã tʋm organisation boond tɩ Pain pour le monde, tɩ bãmb wa kõ tõndo 10 000 Deutschmark, 600 000 francs, tɩ tõnd tõog n maan wẽndo école. Mam wa n kẽngem école biblique be bõnda a me põosa Wẽnde ne feme rãmbã noore yem na n tũm pʋʋs bam zaame. A me tɩ tũm pʋʋs m zaame. Mam pʋʋs n sa yem leb école biblique, a soab taoog soaba yeelame tɩ bãmb na n waame n wa gese mam tall bãmb ligda n meg école to-to t'a wa na n ges ãn tar yẽ tẽedame tɩ 600 000 yaa ligd bila la yẽ pa bɩ tɩ 600 000 kẽ me école la woto n tar bulg n tar bõndo t'a a pẽg tʋʋmda n yeele n lebg n yã fédération ne rɩtã n bee français lebg n yã fédération neba tɩ maana wãna tɩ bãmb pa maan sõngr tʋʋmde la sɩdame wakat kãng tɩ tõnd fãa feme pa tara meng roog n pa sokde sõnga tʋʋm maano tɩ feme wã rõnna b tigimda monsieur Dupré zakẽ wã vẽege assemblée générale a tigimde bobo tɩ bãmb yeele tɩ bãmb pa miu tõnd me ra mi yaa wa wẽnd-doog fenêtre sã n yãk bɩ tɩ yã missionnaire me gʋlsa a tẽng n kõ tõnd. Tõnd pa mi tɩ nebã n be n sõngda woto tɩ yeele tɩ la tɩ b sã n paam neda t'a na n ges tʋʋm kãng yelle bãmb tõe n tʋmda ligd wakat wakate tɩ tõnd sõngd nebã maan bulsi, maan baraasa bõn pa baraasa, maan bulsi n sõngd nebã ne wẽndo kʋʋb. Bãmb me pa miu tɩ bãmb me sẽn yaa woto tɩ yaa a sã n wa n sɩng nebã yaa bɩ tɩ kɩta sã n wa sã n karema a l'école biblique n sa yaa ba kẽng be yaa tɩ n sok n ges maanda wa n ta wa sɩngo tɩ bãmb me gʋls maama n yet tɩ bãmb sakame la mam me pa mi tʋʋmda mam me sotɩ la b na wa sãam n pas tɛɛg n tʋʋmdo. Mam me sogsd n ge mam sã n maan mam tõe n kell n yɩ pas tɛɛge la n so tʋʋm kãngã bõndo tʋʋmã rame tɩ pʋka pa tã me sok yɩge tɩ yɩgame b kõ kaseto tɩ n pa tʋʋmdã pa zog n sãam n pas tɛɛgẽ mam me sak wa mam sak n kẽngẽ n mag n sag tɩ mam tõnd mara français mam école biblique zĩigẽ wã n tall n pag tɩ tõnd kẽngẽ n tɩg n zãmsgo tõnd zãmse bõndo projet rãmba étude tɩ b tʋm maam tãmb wa mam wa sɩng tʋʋmda wa mam sɩng tʋʋmda aya tɔtɔ yaa n zemsame tɩ 72 73 kom kẽeng n lʋɩ Burkina Faso. Koma sẽn lʋɩ Burkina Faso ẽ tɩ Angleterre rãmba sẽn yaa protestant rãmba rat n wa sõnga Burkina Faso la b na n tũu sobg n sõng bãmb wʋm tɩ protestant rãmbã me tara sõngr bureau wã bãmb wa na n sõngo bõndo Suisse rãmba wa na n sõngo bõndo Hollande rãmba wa na n sõngo. Mam sɩng n bõe wa bõn yalang bilf bilf bala maam ra yaa secrétaire, maam tapde, maam n gʋlsde, maam la chauffeur, maam la fãa mam secrétaire n dɩk bilf bilf wa ad tʋʋmda sẽn maan a sɩngame ne alma rãmbã bala la bãmb sẽn na n sõnga fãa pãa n yɩɩg 400 million 500 million la bãmb fãa wa n sõnga ay tõnd tõe n taa 90 million 90 million bõndo tɩ b ra kood n kõ woto la tɩ b maan woto ade ode sɩngr tɛka la sẽn maana d paam maana bursi, d paam maana baraas rãmba. Tõnd Wẽnnaam sõngẽ t'a yaa sẽn yaa wã pa ned sẽn zĩ ne zĩnd calcule tɩ mos-mosã wã tõnd yaa église évangélique rãmba tõnd na n maana woto ye paa woto yaa Wẽnnaam bala n lob bõe tɩ am tõe tɩ pa mam menga, puisque mam yɩ sor Wẽnnaam dɩk n maan kae pa mam meng n zĩnd n ges mam menga sã yaa mam menga m rẽ n da zãgsame yetɩ m yaa pasteur n pa kẽed yɛla woto la Wẽnnaam n tus bala la woto sẽn lebga sẽn yaa. Yen tɩ yãmb paam raood paoosgo d mim tɩ kasetã n tʋg n lebgd n watẽ yãmb yɩ sor la tʋʋmdã sẽn yɩ sor n sõng nebã tɩ paam wala koom n maan zẽed rãmbã n sõng b mense. Yãmb sẽn tar wala kaset zĩ-kõng yaa wãna wãna? Yo yaa wʋsgo pa mi yãmb yaa cheveka wã tɩ yãmb tɩɩsa kubr noora yãmb sã n ta wed-bila baraaza neda sẽn sõng famille rãmba yaa neb wʋsgo yãmb n kẽng bõndo zũngu n tɩg n yese baraas kẽeng sẽn maan beene yãmb n kẽng. Sãadgo tɩ n ges baras rãmb sẽn maan beene bulsa b pa mi ODD sẽn maan sõngre neb wʋsg wʋsg sẽn kõt kaseto ba bõndo aide urgence waka koma mi ki tɩ teeda yaa wʋsgo a Lamizana menga wa n wa tõnd wẽnd-doog wã tõnd wakat kãng tɩ tõnd maanda 11 décembre, 11 décembre président wata wẽnd-dotẽ wã tɩ b yãkda wẽnd-doog ninga n kẽng tɩ maan culte officiel la Lamizana wa bõndo église centrale. Centrale mosã wã na n pẽg tõndo yãame tɩ tõnd yaa bilfu la tɩ sõngda tẽnga développement wã rapport ning tɩ b sẽn kõ tɩ bãmba bãmb yãame tɩ sõngda rẽnd la bãmb wa n na n pʋʋsd bark tɩ maan culte officiel la ra n kãngã zĩ-kãngã rẽ wã ba tẽngã rãmbã mime a tɩ d maandame la n paasme tõnd wẽnd-dota missionnaire rãmbã mission rãmbã n lagem yaa toor-toora ne wa ned kam fãa geta a taoore maan tɩ yɩ fãagenda yẽ soaba ra ka ye la fe bõndo ODD sẽn wa lebga mɛrka fãa kɛpe bũmba yẽ waa ne tõnd mengã lagem n taare tɩ rũnnã wã ODD sẽn wa sɩnga tɩ fem bõndo dénomination rãmb sẽn be feme wã yaa bãmb nu mosã be yaa 14 rẽ wã tõnd tẽedame tɩ yaa Wẽnnaam sã n vẽnege t'a na n yɩ lagem n taar bũmbu t'a na n yɩ tõnd me tẽngã kaset sõng bũmbu tɩ d pẽgd Wẽnnaam yaa rẽ la m yetɩ pa ninsaalã n vigla yaa Wẽnnaam n vigla m sãn paam zĩ-noog n yɩ pipi tõnd tʋmd sẽn zĩnd beene n pẽgd Wẽnnaam la pa maam n vigli Wẽnnaam n vigli. Ok, yãmb gom-kõngã pʋga kaset la tõnd yãnd beene bal yãmb yeelame tɩ réécole la b sẽn na n kõ yãmba b kõ yãmb ligd sẽn ta 600 mille la tõnd sã na n ges wala tõnd rũndã kom-biisã d neem tɩ yãmb maana sɩda ne bũmb bilfu tɩ Wẽnnaam dɩka t'a yɩ kãsenga yãmb pa yãk ligda n da mobil bɩ montɛɛre wall bee tɩ na yãk n da noon lote ye yãmb dɩka lame ning Wẽnnaam tʋʋmdẽ tõe tɩ yaa bolo yaa rẽ sabab n kɩt tɩ a yalg n ta wotone tɩ d rat n na n bõse yãmb tara wala bõe saglg n tõe n sagl tõnd rũndã kamba zamaana yẽ yaa a vɩɩmã lebga toore d tara bõe sagl n tõe n sagle sẽn kẽed ne maan sɩda ne Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam tõe n dɩka tɩ yɩ kãsengã. Bon, yaa sɩda mam dag n paamã menga mam menga zoeta a gestion mam rɩk n tɩ kõ monsieur Dupré m pʋs n pa tar ligd n tar la bõndo télégramme tɩg n kõ tɩ yẽ sogs n re virement beene la bũmb ning yãmb tara yaa tɩ Wẽnnaam sebg yaa sɩda Wẽnnaam sebg ned sã n maan sɩd ne bũmb bilfu a na Wẽnnaam na n ka bũmb wʋsg n kõ ned sã n sɩd maan sɩd ne Wẽnnaam Wẽnnaam na n maana sɩd me yaa sɩda m ba pa kẽnd be n baood baa wees menga la Wẽnnaam sõngame tɩ ODD wã yĩnga tʋʋmdã yĩnga m wa n tara mobilsi Wẽnnaam n sõng tɩ maan ned a yembre la yelle la yẽ soaba yaa kʋʋsem soaba tɩ la tɩ yẽ sã mi tɩ yẽ na n kẽng école bika n wa paam voiture wa maam fãa a tɩ yẽ loogdame rũndã me tɩ mam pa kẽng voiture baoobe mam kẽnga Wẽnnaam tʋʋmdã baoobo yɩla wo sã n kẽng voiture yĩnga fo na n wa ne no rẽ wã sã n sɩd maan sɩd ne Wẽnnaam Wẽnnaam maanda sɩd ne wã tõnd bõosdame tɩ pipi sũur raabo yɩ Wẽnnaam tʋʋmda la fo sã n sɩd Wẽnnaam ning pipi Wẽnnaam pa ningd pʋgrẽ la bãmb keglem la sẽn keta fãa na n paasa bãmb la fãa yaool n baood sãn reng n baood sẽn ketmã yaool yaa tɩ Wẽnnaam soolmã paase fo pa paam soolmã fo pa paam n ketmã yẽ wã yaa vẽega. Ok, tɩ bar kʋsgo na n lebg paama a mama tɩ yãmb sẽn tʋma pa Burkina Faso wẽnd-doogã pagb sõngdba la yãmb tʋmre yãmb tʋma Wẽnnaam tʋʋmde tʋʋmdã sɩd yɩ kãsenga yãmb tʋma ne pagb nins sẽn yaa tõnd ninsabla sẽn wĩntoog sẽn loe tɩ wã pagba me yãmb maana wãn n wa tɩ ta sul-kõngo a luglg yɩ wãna la yaa bõe tʋʋmde la yãmb tʋm beene? A togs tɩ yaa n boond tɩ Alliance des églises évangéliques d'Afrique, AEA wã. Wala yaa beene la tʋʋmda sɩngre, la yaa tʋʋmda tʋʋm kãnga pagba sul. Wala dẽnd zak soab meng yɩɩ be bãmb président wa yãmb sẽn togs bõnda dẽnd beene la b sɩng yaa Nairobi la a siège beene la b sɩng yã n yãk pag yetɩ pagba me maan sulli wala ASC wã sẽn maan kaane wã. Wala donc yaa beene la tʋʋmda sɩng yã tɩ b boond tɩ PACWA, a tog tɩ panafricaine de, voilà, pagba Afrique pagb sẽn na taab n yaa évangélique rãmba. Dẽnda mosã tɩ kaane wã FEME wã, Fédération des églises et missions évangéliques, pagba sulla boond tɩ Alliance des femmes évangéliques. Dẽnd yaa tʋʋm kãng wɛɛngẽ la b wa ne tʋʋmda kaane n bilf tõndo tõnd me sẽn tõe n naag taab Afrique francophone na pagba me naag taaba, enfin kell n sõng tʋʋmdẽ wã. Wala la wala sẽn yeta ra yaa pʋʋsg la tʋʋmda yaa seg taab n gomde seg taab n maan, enfin yãmb me kɩt tɩ ka set ne taaba tʋʋmda Wẽnnaam tʋʋmda na kẽng tao pagba me sẽn tõe n maan bũmb ninga Wẽnnaam tʋʋmda pʋgẽ. Yaa boto tɩ rẽnda tɩ mam sẽn yaa Alliance des femmes évangéliques kaane wã, wala kell n dɩk tʋʋm kãng n ning tõnd zugu la yaa bũmb sẽn maan ne n tek taaba. Rẽnd tõe n yɩ AFE rõnda tɩ vẽer yɩ tẽnga to tɩ vẽer yɩ tẽnga to. Yaa boto la tõnd tʋʋmda maan yaa la yaa seg taaba gom ne taaba, enfin kɩs kaseto tõnd me pagb maanda woto adba rãmb me tʋgs pagb sẽn maande na yɩl n paas taab raoodo tɩ ned fãa kẽng taoor ne tʋʋmda yaa boto la. Yãmb yaa wala bõe kaset la yãmb tõe n yiis beene kõ sẽn yet tɩ b yãmb la b kelgd yãmba? Kaseto kaseta yaa tɩ bon yaa fo n bãng tʋʋmda me miin tɩ pa fo bala la tʋʋmda ye tʋʋmda be zĩiga taab me. Mimba vẽeneg t'a a sõnga ne wʋsgo. Voilà. Kẽ ne vɩɩm la b tẽeba. Wɛɛngẽ wala sega taaba n maan tigimsi sega taab n zãms Wẽnnaam goama tɩ ned fãa miin tɩ mam sẽn tʋmd kaane wã pa mam n bal ye mam tẽnga to wã ned taab me n be beene n maan tʋʋmda tɩ d pʋʋsd taab yĩnga la d get taaba la d sõng taaba. Rẽndẽ wã bon a kaseta yaa tɩ sõng taaba wɛɛngẽ tebl taab ne pʋʋsga paas taab ratem ne tʋʋmda. D'accord, y bar kʋsgo mama wakat ninga b n de kõda tɩ tõnd pa ne getba la kelgdba ale taa woto la yãmb tar bũmb wʋsg n na n kõda d na n wa baasa sõsg ning sẽn wat poorẽ la y tara wala bõe-koɛɛg sẽn tõe n kõ getba la kelgdba? Koɛɛg sẽn be sẽn tõe n kõ yaa wala zak soab n da yeela d pʋʋsda Wẽnnaam barka Wẽnnaam sõng tõnd tɩ d maan bũmb ninga wã la d paasda neb nins fãa sẽn be tʋʋmda pʋgẽ wã raoodo tɩ b kẽng taoore tɩ yɛla yẽ tõe n segame la sũurã sẽn be ne Wẽnnaamã pʋʋsg la teblg yĩnga tõe n yɩ tõogdb la wa sẽn yeela ned fãa maan ne a sũur fãa pa maan n baood f meng sõngre maan n ges neb a taab sõngre maan n get Wẽnnaam sẽn dat tɩ maan n bũmb na ninga wã tɩ yaa Wẽnnaamã n tog n lʋɩ taoore Wẽnnaam nonglmã n tog n lʋɩ taoore neb a taabã intérêt n tog n lʋɩ taoore tɩ f yaool n pʋgd. Rẽndẽ wã yaa Wẽnna kõ pãnga la Wẽnna kõ raoodb rãmb nin fãa sẽn be tʋʋmdã pʋgẽ bɩ Wẽnnaam sõngba tɩ b yɩ tõogdba tõnd fãa da Zezi maasem yĩnga. Amen. Mama sɩngra d ka paama tɩ yãmb wilg tõndo kãadmã pʋga Wẽnnaam kõ yãmb kamba wãna yagens wãna yagem tʋbra gẽes sã n be? D pẽgd Wẽnnaam wʋsgo kãadmã pʋgẽ Wẽnnaam kõ tõnd kamba nu wala kamba nuwã d tara bi-pagba a tãabo la reem dãmba yiibu la Wẽnnaam sõngame d tar yagens me yagensã yaa nii. D pẽgd Wẽnnaam wʋsgo bãmb sẽn maan bũmb na ninga. Ok, ayo, d na n pʋʋsɩ la barka tɩ d yɛl kelgba tɩ sõsga kasa d na n le waame dal poorẽ sẽn kell sẽn ka sa wã, d na wa n kell n bõs tɩ y sõngdo bɩ bõe. Ne. Tɩ laafɩ sã n be, y kõn le reeg tɩ d paam bũmb wʋsg yɛsa. Yell ka be na n yɩ ne sũ-noogo. D pʋʋsɩ la barka. Pʋʋsa. Pʋʋsɩ la barka. Barka. Papa, tõnd na n le yalsã kaame la leb n kos yã tɩ poorẽ soab la d na n baas. Tõnd dat n sok yãmb sok koɛɛga. Papa, tõnd sãn getẽ, yãmb tʋʋmdã sɩngr ka moasã ye, la yãmb yʋʋmã sẽn ta to-to wã, tõnd neem tɩ yãmb ket n tara pãnga. Yãmb yel soalgdga yaa bõe tɩ tõnd me tõe n wa paam tʋm woto? Pʋʋsgo, fo n pʋʋsd Wẽnnaam kõta pãng. Paka yam tɩ bã yet ke Wẽnnaam kõta yem n palamd fo wa pal n tugr la. Woto bala. Wẽnnaam na n palame. Bark. Ok. Wẽnnaam na n palam. Wẽnnaam sãn dat tɩ y maan b tʋʋmda, b na n kõ yã pãng tɩ y maan b tʋʋmda. Ya woto. Yãmb fẽe yɩ n kɩsd ne Wẽnnaam bala. Ok. Kɩsd ne Wẽnnaam. Ayo, y bark wʋsgo, bũmb keta y noor n bɩ? Sã n pa bũmb ket m noor n bala, yaa d pʋʋsda Wẽnnaam CVK RVD yĩnga, la d bõosda ne d sũur fãa tɩ sẽn be b taoora b sɩd yɩ taoor rãmbã. Taoor rãmb yaa bõe? Yaa tɩ nebã fãa yeta yãmb. Y sã n maan sõma, y na tall nebã fãa tɩ b maan sõma. Y sã n maan wẽnga, y na n wa ne võndo bʋdgra. Rẽ yĩnga yãmb yaa wa vedette rãmba. Yãmb meng mim tɩ vedette sa b yʋʋra yita wʋsg wʋsgo, la wakat kẽere baasgame pa baasd sõma ye. La yãmb nengã, yãmb na n tɩɩga Wẽnnaam, pʋʋsa Wẽnnaam tɩ yãmb mengã yãas tẽebã pʋgẽ sõma sõma, tɩ sẽn kelgd b yãmba me rɩkd yãmb wa exemple. Rẽ wã d pʋʋsg bee ne yã raar fãa, d pʋʋsda yĩnga tɩ Wẽnnaam tɩ d sõngẽ, la nebã fãa wa n pʋʋsdame tõnd sũurã sẽn sɩd Wẽnnaam sɩng tõnd me ministère ne média rãmba kɩtame tɩ d ministère be ne Wẽnnaam ning barka, tɩ b ning barka zã a zu-maasem. Amina. Ne Canal Vɩɩm Koɛɛ taoor rãmbã yʋʋre, tõnd na n pʋʋsa yãmb bark wʋsgo, yãmb sak n dee tõnd dũnna y zakã pʋga tɩ tõnd paam kaset la sõsg ninga ne yãmba. Tõnd kotame tɩ Wẽnnaam todme yʋʋma tɩ nindaar b d le wa paam sẽn yɩɩd woto. D sẽn kõda yaa bõn-kãsenga, la d mim tɩ nindaara y na n le kõd la bũmb wʋsgo. Rẽ Wẽnna paas y pãnga, Wẽnna kõ y tõogre. Ra tõnd na n pʋʋsa technicien rãmba sẽn yãag la b sõngdo tɩ tʋʋmda tall rasãnde. Wẽnna paas b pãng la tõogre. Dal la d na n yalsa sõsg ka rũndã la le kõ taab sɛk nindaar yɛsa. Wẽnna maan yãmb fãa neere sẽn ka sab barka la b laafɩ zĩnd ne yãmba a Zeezi maasem yĩnga. Amen.